Алдан улууһугар үс дьоруойдаах Байаҕантай нэһилиэгэр саҥа библиотеканы дьэндэттилэр. Мантан төрүттээх Россия бочуоттаах Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта Михаил Готовцев аҕатын аатынан кинигэ уйатыгар үйэлээх бэлэх оҥордо. Байаҕантай дьонугар-сэргэтигэр үөрүүлээх күн тосхойдо. Бу күн Роман Власьевич Готовцев аатынан Тандатааҕы библиотека саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирэн, ыраахтан-чугастан үөрүүнү үллэстэ дьон тоҕуоруста. Былыр-былыргыттан ааҕар балаҕантан саҕалаан библиотека нэһилиэнньэ иннигэр элбэх үлэни ыытар тэрилтэ буолар. Онон Байаҕантай нэһилиэгин библиотеката элбэҕи кэрэни уонна эдэр ыччаты элбэххэ уһуйан аахтара турар сырдык, үчүгэй дьиэ буоларыгар баҕарабыт. Роман Готовцев диэн Тандалар киэҥ тутта кэпсиир советскай партийнай үлэһиттэрэ 1929 сыллаахха бастакынан Муҥур Хатыҥ табаарыстыба тэрийбит биир дойдулаахтара. Ол да иһин кини аатын 2015 сылтан олохтоох библиотека сүгэн, анал дьиэтэ-уота суох үлэлии-хамсыы олорбута. Онтон 2018 сылтан Роман Власьевич уола Российскай Федерация бочуоттаах Саха Республикатын үтүөлээх тутааччыта өбүгэлэрин сиригэр-уотугар библиотека дьиэтин туттаран дьонугар-сэргэтигэр үйэлээх бэлэх оҥордо. 2018 сылтан аҕалаан бу 995 дьиэ тутуутун Оҕо сельстрой диэн тэрилтэ үбүлээн уонна администрация Уус Алдан администрацията көмөлөһөн тутууга быйыл үлэҕэ киирдэ. Бу дьиэ Роман Власьевич оҕолорун, сиэннэрин ааттарыттан онтон бу Байаҕантай нэһилиэгин олохтоохторугар анаан тутуллубут. Саҥа дьиэ, саҥа соруктар. Ол курдук нэһилиэнньэҕэ ааҕааччы ахсаанын үксэтии, үлэ-хамнас таһаарыылаах буолуутун ситиһии биир бастакынан тураллар. Инникитин модельнай библиотека статуһун ылыа диэн сүрдээҕин эрэбит. Онно биһиэхэ наада дьиэбит-уоппут этэ, дьиэбит-уоппут баар, үлэһиттэрбит үрдүк үөрэхтээх, үлэһиттээхпит. Уонна онтон үлэттэн, хамнастан таххар буоллаҕа дии. Онно биһи күүспүтүн, кыахпытын ураммыт үлэлэһиэхпит. Онон баай талым фондалаах саҥа дьиэлээх библиотека коллектива мантан салҕыы таһаарыылаах үлэни көҕүлээн нэһилиэктэрин, улуустарын сайдыытыгар үгүс кылааттарын киллэриэхтэрэ турдаҕа. Ольга Шепелева, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.